Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Аявлу дин къардашларым, Аллагь буюрса, ваъзабыз Пайхаммарыбызны къызы, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Фатимату Загьра, оьзюгер Аллагь рази болгъур, Фатимат Загьраны гьакъында. Шу мени къолумдагъы гиччирек китап Пайхаммарны къызыны гьакъындан язылгъан. Шуну, Аллагь буюрса, иншааллагь, бир нече жумаларда дарс йимик этип, шуну танымагъа къаст этежекбиз. Муну танымакъда бизге кёп уллу пайда бар, динибизге де, ва яшавубузгъа да, ва ахыратыбызгъа дагъы уллу пайда болуп болмайгъан кюйде. Фатимат радияллагьу ангьа дюньяны къатынлары йимик къатын болмагъан, бир женнетден тюшген, Аллагьу Таала йиберген къыз йимик болгъан. Ону гьакъындан хабарлайбыз, къардашларым. Неге хабарлайгъанда, иншааллагь, эсгерербиз. كانت أشبه الناس برسول الله. Аллагьны элчисине, пайхаммаргъа лап да бек ошагъан эди деп айта. Къыз яш буса да, пайхаммаргъа ошагъан эди. Айшат радияллагьу ангьа айта, уммул муъминин, пайхаммарны агьлюсю: ما رأيت أحدا أشبه. Мен дагъы бек пайхаммаргъа ошайгъан адамны гёрмедим. Оьзюню айланышларында, олтурагъан кююнде, турагъан кююнде пайхаммарны къызы Фатимат радияллагьу ангьа йимик деп айта. وكانت إذا دخلت. Фатимат пайхаммарны янына гирген заманда, пайхаммар оьзю атасы буса да, шо къызына туруп, къызын оьпме де оьбюп, وأجلسها في مجلسه. Оьзю олтурагъан ерге къызын олтура эди деп айта. Оьзю олтурагъан ерге къызын олтурта эди. Пайхаммар олай абур этген сонг огъар, биз нечик абур этме тарыкъбыз, къардашлар, ойлашып къарайыкъ. Оьзюню олтурагъан ерин огъар бере буса. وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل عليها. Оьзю пайхаммар ону уьюне баргъан заманда, Фатиматны уьюне, قامت من مجلسها, шо кюйде Фатимат да туруп оьзю олтургъан еринден, فقبلته, пайхаммарны оьпме де оьбюп, وأجلسته في مجلسها, оьзю олтурагъан ерге къызы да пайхаммарны олтурта эди деп айта. Къарагъыз бу атаны да, къызыны да арасындагъы сюювге ва абургъа. Дагъы да Айшат радияллагьу ангьа айта: ما رأيت أحدا, мен гьеч адамны гёрмедим, أشبه كلاما وحديثا, сёйлейген сёзю, хабарлайгъан кюю пайхаммаргъа бек ошап Фатиматдан эсе деп айтды. وما ينطق عن الهوى, бизин пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бошуна гьавадан бир затны да сёйлемей эди, Аллагьны янындан гелип тюгюл эсе. Шону йимик Фатимат шолай асил кюйде сёйлей эди деп айта. Оьзюгер Аллагьны разилиги болсун, я Аллагь. Фатимат арувлукъ якъдан да лап инсанланы аруву эди деп айта. Неге тюгюл эсе, ошагъан эди лап да арув адамгъа, пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. Салат-саламлар болсун пайхаммарны агьлуларына да ва асгьабаларына да къыямат гюн болгъунча, я Аллагь. Сонг да, къардашларым, Аллагьгъа гьар макътав болсун. Оьзю сюеген къулланы эсгермек булан Аллагьны сюювюне етишеген. Аллагь сюеген къуллардандыр биринчилей пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Сонг огъар ошагъанлар да къыямат гюн болгъунчагъа. Гьалиги заман гёрюп турабыз, къардашларым, бусурманланы уьйлерине гелген балагьланы, бусурманланы юртларына, шагьарларына гелген сарынчы, аргъанчыланы, о кюйде фасат юрюйген адамланы, бусурманланы юреклерине гирип, бусурман оланы сюеген болуп, олагъа юреклери авагъан болуп, шо адамланы абурлап сыйлайгъан болуп, шо даражагъа тюшген, къардашлар. Шоланы сюймек булан инсан Аллагьдан арек боладыр, къардашларым. Яхшы адамланы эсгерип, оланы сюймек булан Аллагьгъа ювукъ болагъанда йимик, шолай адамланы сюймек булан къанчыкъланы, уятсызланы Аллагьдан арек боладыр. Гьар бусурман адамгъа тийишли оьзю оьзюню Аллагьдан арек этеген ерлерден, адамлардан арек болмагъа. ва Аллагьгъа ювукъ этеген, гьар ишге байланмагъа ва ювукъ этеген адамлагъа тагъылмагъа. Оьзюню яхшы къулларындан. Гьали, къардашларым, гелейик Фатима радияллагьу ангьагъа. Ону сыйлылыгъы гьакъындан эсгерейик. Кимни къызы болгъан, кимни къатыны болгъан, кимни анасы болгъан Фатиматыбыз радияллагьу ангьа? Сиз ойлашып къарагъыз, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны наслуларындан дагъы наслу болмагъан, шу Фатиматдан таба къалгъаны къалмагъан. Къалгъан яшлары гиччилей оьлген. Бирлери эрге барса да, къызлары, дёрт къызы болгъан, яшлары къалмагъан кюйде олар да гетген. Бир Пайхаммардан гелеген бизге бир нур бар, шо да дурдур Фатиматдан таба радияллагьу ангьа. Шону уланлары Гьасан, Гьусайинден таба, къардашлар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Фатиматун бидъатун минни. Фатиматун бадъатун минни». Фатимат мени бир гесегим, деди. «Фаман агъдабагьа агъдабани». Ким Фатиматны ачувландырса, мени ачувландырды, деп айтды Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. «Инналлагьа ягъдабу ли гъадабика», деп дагъы да айтма да айтды. Аллагь ачувлана, гьей Фатимат, сен ачувлансанг, Аллагь ачувлана, деп айтды. Нечик даражадагъы къыз болма тарыкъ бу къыз. «Ва ярда ли ридак», сен рази болсанг, Аллагь да рази бола, деп айтды. Дагъы да Аби Саид аль-Худри радияллагьу ангьу айта, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп: «Аль-Гьасану валь-Гьусайну саййида шабаби агьлиль жанна». Шу Фатиматдан тувгъан Гьасан да Гьусайин уланлары женнетни агьлуларыны бийлери, деп айтды. Ва Фатима, анасы оьзю Фатимат, Пайхаммарны къызы, саййидату нисаигьим, женнетдеги къатынланы бийидир, деп айтды. Шо кюйде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Инна малакан минас-самаи лам якун зарани». Бир малайик бар эди кёкде, магъа зияратгъа гелмеген эди, деп айтды. «Фастаъзаналлагьа фи зиярати». Сонг бу малайик Аллагьу Тааладан изну алгъан Пайхаммаргъа, магъа зияратгъа гелме, деп айтды. «Фабашшарани», шо гелген малайик магъа сююнч берди, яда хабар берди, «анна Фатима», шо къызынг Фатимат, «саййидату нисаи уммати», мени умматымны къатынланы барысыны да бийидир, деп, бийкаси, деп айта. Алайгьа ридвануллагь, оьзюгер Аллагьны разилиги болсун, я Аллагь. Пайхаммарыбызгъа пайхаммарлыкъ гелип, саллаллагьу алайгьи ва саллам, биринчи къатынлардан инангъан адам болду Пайхаммарны агьлюсю Фатимат радияллагьу ангьаны анасы Хадижа радияллагьу ангьа. Хадижа Хувайлидни къызы. Валлагьи, шу Фатиматны хабарын бизин агьлюлерибиз, къатынларыбыз, къызларыбыз, гелинлерибиз, аналарыбыз бары да билмеге борчдур, къардашлар. Неге тюгюл эсе, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам эргиши болгъан. Къатынгишилер оьзюне уьлгю алмагъа Пайхаммар йимик, Пайхаммаргъа ошагъан къатынгиши болгъан Фатима радияллагьу ангьа. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Къул, сен айт, гьей Мугьаммад, къул ин кунтум тугьиббуналлагьа фаттабиъуни югьбибкумуллагь». Сен олагъа айт, муъминлеге: сиз Аллагьны сюе бусагъыз, сиз магъа табиъ болугъуз, Аллагь сизин сюер, деп айтды. Пайхаммаргъа табиъ болмакъ Аллагьны сюювюн алмакъны башыдыр, къардашлар. Бир-бир къатынлар айтып бола: нечик Пайхаммаргъа ошайыкъ, Пайхаммар йимик айланайыкъ, о эргиши болгъан. Эргишилени хас затлары бола, къатынгишилени хас затлары бола деген заманда, шогъар гёре Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «Фатиматун бадъатун минни». Фатимат мени бир гесегим, деп айтды. Шогъар ошагъан адам магъа ошагъан адам. Шо менден айрылмайгъан гесекдир, деп. Шогъар ошамакъ булан уллу даражалагъа етер. Гьали гелейик, къардашларым, Фатима радияллагьу ангьа дюньягъа гелген кююн эсгермеге. Тувгъан кююн. Фатимат радияллагьу ангьа тувду Каъбаны ичинде, сыйлы болгъан Аллагьны уьюнде. Ону да себеплери бар. Ону анасы Хадижат бусурман болгъунча да, Пайхаммаргъа эрге гелгинче де, ислам дин гелгинче де, Маккадагъы инг де сыйлы къатынлардан бириси эди. гьатта сыйлы къатынланы бийи деп айта. Сав якъдан, абур якъдан, сыйлыкъ якъдан. Булай анадан тувгъан къыз да нечик болажакъ? Булай ата пайхаммардан да тувгъан къыз. Атасы буса пайхаммарлыкъ оьзюгер гелгинче де Маккада амин, садикъ, гертичи адам, инамлы адам деп атасы да алгъан буса, асил къылыкъ якъдан. Амма муну къызардашлары Фатиматны Зайнап, Рукъият, Умму Кулсум. Пайхаммарны дёрт къызы болгъан. Зайнап, Рукъият, Умму Кулсум ва оьзю Фатимат ахырынчысы. Бу Фатимат яшларыны ахырынчысы да болгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны. Пайхаммаргъа пайхаммарлыкъ гелгинчеге 5 йыл алда тувгъан. Гьали Пайхаммаргъа 40 йыл болгъанда гелди пайхаммарлыкъ, 35 йыл болагъанда тувду Фатима радияллагьу ангьа. Фатима тувгъан йыл Каабаны янгыдан шо тувгъан гюнюнде къурма башлады деп айтды. Каабаны къурма башлагъан гюн булан байлавлу болду Фатиматны тувмакълыгъы. Ай, муну булан англайгъан адамгъа англама зат бар. Янгы динге къурулмагъа, янгы динни гележеги башлангъанда йимик, Пайхаммарны наслусу башланды узатылмагъа. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам бек сююндю Фатима тувгъан заманда. Дёртюнчю къызы буса да бек сююндю. А араплар дёрт къыз тувуп, бир къыз тувуп алса да, шогъар бек инжине эди. Арапларда шолай адат бар эди, къызны сюймейген. Къыз тувуп къалды деп хабар эшитилсе, бети къара болуп, къайгъы тюшюп, адамлардан яшынып айлана болгъан. Ислам дин гелгинче. Бирлери инжинмакълыкъдан алып барып, гишиге билдирмей, къыз тувгъанны алып барып, сав кюйде бастыра болгъан, гёмюп къоя болгъан. А бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, Фатима дёртюнчю къыз тувгъан заманда да, ислам дин къатынгишини къыйнай буса, ислам дин тюгюлмю къатынгишини гётерген? Дёртюнчю къыз тувгъан заманда алып гётерип айлана болгъан Макканы ичинде. Сююнюп шондан. Айтма да айта болгъан Хадижатгъа: «Я Хадижа, гьей Хадижат, бу арив наслу, бу баракатлы яш», — деп айта эди. Шолай гётерип Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, бир де адамлар гёреген ерде шу капирлер тартынагъан йимик тартынмай, опма да опуп, шону сыйлап гёрсетди. Пайхаммар сюеген саялы Фатиматны, анасы Хадижат да айрыча Фатиматны бек сюйдю. Фатимат тувгъан заманда Хадижат Фатиматгъа къарады. Лап да бек яшланы арасында, къызланы арасында ва тувгъан яшланы арасында Пайхаммаргъа ошагъаны болду Фатимат. О саялы Хадижат Пайхаммарны кёп сюеген йимик, шогъар ошагъан къызын да кёп сюйдю. Ва шондан англады Хадижат итти къатын болгъан, Хадижат гьакъыллы къатын болгъан, шо Пайхаммаргъа ошамакъда бир уллу гележек бар, бир уллу аламат бар деп. Шо Фатимат тувгъан уьй, Фатимат тувгъунча да шолай асил уьй эди. Пайхаммарлыкъ гелген сонг дагъыдан-дагъы асил болду. Асил болмаймы? Пайхаммаргъа биринчи малайик гёрюнген заманда Къуран аятланы охумагъа, Пайхаммар ону танымай, биринчи болгъан заманда тартынып, уьюне силкинип гелген заманда, къатыны Хадижатгъа айтгъан, радияллагьу ангьа: «Мени бастыр, магъа яп уьстюме бир затлар», — деп. Хадижат ону уьстюне бастырып, сонг айтгъан: «Валлагьи ма юхзика Аллагьу абада». Аллагь гьакъ учун деп ант этип айтгъан: «Сени Аллагь эсгик этмежек. Сен къардашлыкъны юрютесен, сен талгъан адамгъа, бажармайгъан адамгъа кёмек этесен, ёкъ адамгъа бересен, къонакъны сыйлайсан, жамаатгъа, юртгъа къыйынлыкъ болса, шонда да кёмекчилик этесен», — деп эрине шолай арив сёзлени айтып: «Сен къоркъма, тартынма, Аллагь сагъа яман болагъан затны этмежек», — деди. Пайхаммарлыкъ гелгинче де шолай асил сыфатлар булан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гелген, пайхаммар болгъунча да муна шу сыфатлары болгъан. Шолай сыйлы ата-анадан, эдепленген ата-анадан нечик эдепленген къыз болажакъ да. Шо Фатима радияллагьу ангьаны Аллагь сайлады. Пайхаммар гелгинче алдын, 5 йыл алда, пайхаммарлыкъ гелеген заманда пайхаммаргъа 5 йыл болагъан къыз эди. Гьар затны англайгъан болгъан. Шо къыз ислам динни башындан, тувмакълыгъындан башлап, оьзю де ислам дин булан бирче оьсдю деп айта. Ислам дин жагьил болгъан заманда Фатимат да жагьил болду. Пайхаммар дюньядан гетгинчеге Фатимат сав къалды. Къалгъан Пайхаммарны уьч де къызы да, уланлары да Пайхаммарны яшавунда барысы да дюньядан гетди. Шонча сыйлы Пайхаммар, муна гьана бизге уьлгю, яшлары оьлеген адамгъа, Пайхаммарыбызны яшлары бары да алдында оьлген. Шону гёз алгъа алсакъ, иншааллагь, уьстюбюзге тюшген балагьлар енгил болур. Аллагь енгил этсин кимни уьстюне яшлары оьлюп, шолай балагьлар гелгенлеге. Шолай, къардашларым, иншааллагь, биз дагъы да Фатиматны гьакъындан сёйлербиз. Фатиматны лап да сыйлы атларындан бириси Фатима умму абигьа деп шу китапны аты да, Фатимат атасыны анасы деп. Нечик болуп бола атасыны анасы? Пайхаммарны анасы болуп боламы къызы? Ай, Пайхаммаргъа шу анасы болмагъан чы, Пайхаммарны яш вакъти, гиччилей оьлген. Шо къызы, къатынланы юреги башгъа бола, нечик де ревновать эте бир къатын. Шо къызы анасы йимик болду деп айта Пайхаммаргъа. Дюньядан гетип къалгъынчагъа, шу даим шу анасы нечик жан авруй буса Пайхаммаргъа, шолай къуллукъ этип, шолай дюньядан гетгинче Пайхаммарны янындан таймады деп айта. Фатима радияллагьу ангьа, Аллагь оьзюне рази болсун, я Аллагь. Бу Фатима атасына къуллукъ этген йимик, бизге Аллагь насип этсин Пайхаммарыбызны ёлун юрютмеге, Пайхаммарны суннатын юрютмеге, Пайхаммарны разилигин алмагъа, Аллагьны разилигин алмагъа бу къызы Фатимат алгъан йимик. Муну эсгермек булан Аллагьу Таала бизин юреклерибизге нур салсын, я Аллагь. Муну эсгермек булан бизин къатынларыбыз, къызларыбыз Фатима радияллагьу ангьагъа ошама Аллагь насип этсин магъа да, сизге де, къардашлар. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.